Өркішіп депутатарының 18-інші сесізі үкі шартықтыр үрткен. Аның пастағы шартығы ХКС Конституциясына шебіргі шылына шарыдылған. Ол шебіргі пісмайды 1995 жылды алылған. Аның алнынды 3 жыл Изара Республика өн правылардың арпазы үзіндіргілердіңер декларация түстеніп шүрттан. ХКС Россия Федерациясында аны алыбысқан ең пастағы регион. Конституция ол хазданың паршын жұртызын епте-тапте бүтірпіржан өн законы. Аны темнерінді оға көп-көс салғанар өркішіптің пастағы ғықыртенан депутатары. Бүйін өркішіптің бүгіні өн пішікті улам шақсыландырып одырырға. Ол Россияның конституциясын хейспызын пазы регионның прай ондайын санға алсын. Федеральный закон каждый алсят, писулорда немецкий комитет местного управления, а ну стан чердубоган амдал все Михаил Тарас Саражаков, а ну хостер тоган гасан так не как его. А потом конституция республика Хакасу улог батох апарл падлган, а ну улог правка на парде истельбен как его, а на разах чем потом конституция чиргачил и амдал тол тохче. Республика пазы Виктор Зимин, Федерация шөбінің кізлері Евгений Серебренников пазы Валентина Петренко, Хазна думызнан депутата Надежда Максимова, ХКС-ні конституциязын уға бөзік паланар. Бұ ұлық тоғыз үшін ең пастағызын Владимир Штыгашевті алғыстанар. Ол закон сығаржың үлгі пазынды шебірге 5 жыл. Өркішіп шебірге жыл аразына 1500 закон алыбысқан. Хазны думызынзар ол бұ законы алыбызар шөпнің 18 қатып сыққан. 6 проект маңынстық ішті қалған. Бүл ХКС-нің гимні алып барған. Аның авторы композитор Герман Танбаев өркішіптің арлыстық пішене тұрысты. Им арлыстық неме пүшірді я, бұл ол ақшын емес, ол неме емес, ол үкінші сайрының палылшы. Им арлыстық неме ол қазыңыз, біз қайырылып шабыз, бұл амыр қонықты, амыр шүрттасты, қазың біз пост-постың неме тудынғаны бізді, пост-тудынғаны бізді, а ол бірай келіпірген бұл конституцияға. Конституцияның шейбіргі шылына шарыдылған пайрамның шылығы да республика пазы хазны сайықтарын четірген. Президенттің шарадина сойы кампанияна туғынжызы Татьяна Зыкова за заслуги перед отечеством үкінші степенік орденге тұрсқан.